Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 30 tarík, 10 mac, 2025. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, Arakanor zominor bútore Rohingya nojuwan ókkol tákiyóre lamba thaim lagái gorí kamiyabi hásil goijjé, yíanor cáanor maze Rohingya nojuwan ókkole añárattún ziyán niki kamiyabir mac asé, fura bosóror bútore kamiyabir mac óilde añárar Oktobor mac. Añárar Oktobor macor maze añára bosór bosór añára endilla kúci ókkol gorí, endilla aijja 2025-or macor maze añára kúcir maze zendilla niki yar age kaim goittám, endilla kaim goijjí. Toi insaniyotottún zendilla niki ókkol asé, endilla añára yó sirif Arakanor zominor bútore lorái gorí no, añára yó ókkol gorí. Toi endilla zibá añára mojlis kaim goijjí, ó maze añárattún sillum kéla solibo, futbol kéla solibo, ludu kéla solibo, ar boli kéla solibo. Toi añára kéla cúru gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ready, one love. Ready, two love. Ready, love two. Ready, one, two. Ready, two, all. Ready, two, all. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSA Army no Fighters, Tarana. Aijja kúcir din, ARSAr aijja kúcir din. Aijja kúcir din, ARSAr aijja kúcir din. Mot bagire mari añára goríyum kúci. Mot bagire mari añára goríyum kúci. Añárar amir Háfez Ataullah Allar wali, bibi bacca kurbani di Arkanot lami. Añárar amir Háfez Ataullah Allar wali, bibi bacca kurbani di Arkanot lami. Ustad Hálid nam fúnile mot bagi háfer, cahádotor tamanna loi bát goittó lamer. Ustad Hálid nam fúnile mot bagi háfer, cahádotor tamanna loi bát goittó lamer. Incállah mari mari loiyum azadi. Añárar Arkan dec Ruáingga no zaiyum feli. Incállah mari mari loiyum azadi. 47 hámat loi Mising Gangbuai, ARSA armir mujahid dai ki cúndor lar. 47 hámat loi Mising Gangbuai, ARSA armir mujahid dai ki cúndor lar. ARSA armir nam fúnile Mog bagi hafer, cahádotor tamanna loi bát goittó lamer. ARSA armir nam fúnile Mog bagi hafer, cahádotor tamanna loi bát goittó lamer. Aijja kúcir din, ARSAr aijja kúcir din, aijja kúcir din, ARSAr aijja kúcir din. Mog bagire mari añára goríyum kúci, Mog bagire mari añára goríyum kúci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu kissú hotá hoibálla házir. Foila cúrut añí onáráre añárar Rohingyar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army r ekkán video dahái noiya goríyore. Yián uiththé dé goto macór 30 tarík. Tóile añára onorá lot faiyí dé, yá lot faiyí dé eri. Ín goijjé dé eto dinot. Hái cúkuriya. Añára zetókkale lot faiyí, lot faiyí. Tóile añáttu bicí cúndor laiggé, kúci laiggé. Yián saiyí, yián goto haliya añí ek zaga ma follow goijjí. Éçe kessú añí góthona ókkol deikkí, yiánolla bóli aijja añáttun kessú yiánoré muúntu loiyóre Rohingya koumoré kessú advice dite mone hoódde. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Thaimor uore onorár muúntu aái no faridde yiánolla onoráttu hás gorí maf sai. Tóile aijjar tarík óilde 11 tarík, 12 mac, 2025. Bosór ibá fúrai giyé, din giyé goi añárálla. Din giyé goi, din bodin kúci dekír, kúcir asól no dekír. Yián óilde asól kúci ziyán asé, yián no dekír, yiánolla bóli entezar gorí roiyí. Te onoráre añí ki hoitó saiyum de, aijja e añárar Rohingya koumor bútore tinnúa sairgúa party asé. Party beggúnor dam bari giyé ehón. Party beggúnor dam bari giyé de, zibá niki cécottún uggúa party uiththé, Arkan Rohingya Salvation Army, foila cúrur Ali Yakinor nam. Tóile Ali Yakinor namottún ehón Arkan Rohingya Salvation Army endilla nam boi giyé goi. Fura duniyaiye Arkan Rohingya Salvation Armyr fóuji ókkol dekíle ar fóuji ókkolor hálot ókkol dekíle matár mazé kessú siyasot accíl de iíno goli giyé goi, salak accíl de iíno bekuf ói giyé. Na bóle kiyólla? Foila cúrur mazé añárar furan furan oinno oinno fathi ziín asé, nam noloiyé na, iínor uddá dam bari giyé de kiyólla? Ekku Arkan Rohingya Salvation Armyr hórkot ókkol dekíyore. Tóile zodi índila zodi ítarar gíñor bacé zodi sala besa zar hoilé, sala ínottún hámaka gíñor loiyóre bazi táa foribó né báiyain? Salar bosta ínottún gíñor dhake hámaka baziyóre táa foribó né? Gíñor bac ekkán bec táke fán. Zehón sola zar, dui lombor no faneri. Zak, ítara bazile bazouk, no bazile no bazouk, ar ítara bazile aró hóti baade laf no óibo. Yián ín bad do. Añí e hotágan hoitó saidde, añárar Arkan Rohingya Salvation Armye maik loi guzori guzori Arkanor mazé kollum kelai farer, kelai farer. Open ítara honnot asé de, honnot nai de, íinoré open gorí dahái farer. Dahádde kiyólla? Ítara bóle dahádde, Mogoré bóle dhake de. Hone hoódde Mogor bútottún kessú Moge hoiyé de hotá yían. Ítara bóle maik loi loi hotá hoi hoi tarana gai gai koumoré advice di di mane Mog dhake de. Mogoré endilla thalor mazé Mog ítara loiyóre hámla gore goi ni saá de bóle. Endillar mazé ekkán zagar mazé ítara endilla uggúa mocorat boiccé de zagat Moge bóle Mogor uggúa cót der cót Moge bóle uggúa hámla goijjé. Uggúa Mog hátiyar loiyóre zaigói no fare, foran loi zaigói no fare. E óite ítara eén goríyore zodi maik loiyóre dhak sári sári zodi Arkanor mazé boilailé yó, Mog hodin zeddúr abas fúne, eddúrottú dure zagói hoódde, abas fúna no zaban, gairot goríyore. Toi endilla óile báiyain, éçe endilla óile arekkán video dekílam, arekkán video dekílam, Kuran Córif tin zonoré matát di, tin zonoré tin Kuran Córif matát diyóre sóun gora baade cáli meye. Koumoré zulum no goríbo, ARSA loiyóre honó ekkán baza usa asé buli hoiyóre zulum no goríbo, am pablikore, ar decóitta maincóre zulum no goríbo, gúc no háibo, endilla goríyore advice di diyóre sóun gora bar. Añí e hotágan hoiyúm, añára Rohingya koumoré Kuran Córifor kodor hontará buzé de. Ze niki Kuran Córif dóri, Kuran Córifor morjada buzé, Kuran Córife ki gorí fare de, ki gorí no fare de, yían ze buzé, zar dilot aiyé, talla Kuran Córif asé de. Adúya fúnda táki, mutiyóre cúna sonó dui, náppi di bát kái, córo gussó di bát kái, kucca di bát kái, endilla goríyore zodi Kuran Córif dóille Kuran Córifor zoda foribó né báiyain? No foribó. Entú gale hoiyé, fúnottú neeli giyói. Ítararé Allaye íbar zoda no félaibo, ítarar garore. Kiyólla? Ítara beiman de tolla. Añí e hotágan hoiyúm, cálimma uniform findi boiyóre, ar hodún Rohingya koumoré tui beiman boinnós boinnós, ar hodún Rohingya koumoré tui ziín niki sóun gorabor, sóun ziín niki gorabor, iínoré tui bondó gor, bondó goríyoré tor beimani tui ták, tui ar zonoré beimanir mazé no félais. Añí cálimmaré e hotá hoiyó, toré honó Moge basai no faribó zibonor mazé yó, kiyá tui Rohingya hoiyó nam asé de tolla. Tui Rohingya hoiyóre nam asé de tolla, toré honó Moge honó no basaibó. Hámaka eddin ne eddin e Rohingya koumor átor mazé tor moot óibo de yían tui 100% mani logói. Hotá buzí faijjó né? Te hétolla hoóidde, aññí Rohingya koumor muúntu wada gorí hoóidde, ziín niki Arkan Rohingya Salvation Armye hórkot ókkol gorér, iín sóiyi sóiyi Mog dhakedde, Mog dhakede. Mog dhaki Mogoré maribólla. Mogoré duñrai mara noforé fán. Mane zañít felaiyóre baijjai maribólla. Ehón solibóu de endilla. Ziín niki ata hañsé Mongdu Busidong Rasidongor mazé Mog asé, iínoré duñraiyóre mara noforé fán. Kiliyar gorí mari, mariyóre hótom gorón. Toi Mogoré yar ageyó icára diyé Mongdu Busidong Rasidongottún Mog hodin notákibolla, Mog hodin zaibolla goi. Toi yíanolla aññí e hotágan hoóidde Rohingya koumor muúntu hámaka Mogor ziín niki dhula boiyé, ziíne dhula boiyé, ar Mogor fúañti háfiya goijjé, iín ezzon uddá basi nofaribóu, Rohingya koumor freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army átottú. Toi onoráttu sailé uggúa cúndor lagibóu, yá Arkan Rohingya Salvation Armyr hórkot, ar Arkan Rohingya Salvation Armyr fóuji ókkolór hálot ókkol dekíle. Aññí acá gorí fottí ekzone añár vidiyoré buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar vidiyoré saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya vidiyo ókkol saité mone hoilé añárar channeloré subscribe, like, share ókkol gorí.